Praise the Lord, Hallelujah. Kristoni takuk tei bukuk song. Kaklay norok jotono kaham no tong baina hanai kaitoni hamare ni bisingti. So kaitor kaham bini hamjak na pai playa. God is good all the time. Kaitor kaham joto jorawano. So ani Kriston takuk tei bukuk song paidi chengtini obuk sa tong monotei kisah sering layona fasting. So seng fasting ni kok sanata ngano jotono fasting tongwei paika cheng chini lang mau. Fasting bahai ke tongnai cheng kaham kono saimano idea rok tongo chini thanio. So ang tabuk o generation no bahai ke fasting tongnai obnoti norona kisa alam bak ni reflection norok no kisa renani muchungo Kristoni takub kurok. Tamni bagi ngangge alam bak ni kok thai tamasa jisu o sung sarap ko thang tongpro o obuk ja bahai ke tongnai tamu nei sa phadi cheng kisa alam bak no chering ne lewana. Mathai chapter 6 suloni simi atrom Norok ubas tongpru, patra rok tongtui mekang mokjak keta tongdi. Borok ubas tongo nei bui sawi manna tui ke borok mekang kosong ke tongo. Okok no muitu narak di borok sokat mani paika. Omosulo. So Jisu Kristo belai kaham kesaka norok ubas tongpru, patra rok haketa tongdi. Borok ni bekau kaisa intention tongo. Ang obuk sa tini tongmani kaito ni beskango joto borok no saimantung. Handbag borok mekang kosom ke mogui rok tongo. Jeno bui borok no mane gas kaitung jeno borok umorok fasting tongo, borok obuk cha tongo nei saimantung nei borok ni bekhaw kaisa intention tongo. Abuni bagai Jesus saka borok haketa tongdi borok already no sokat mani paika. So sokat ni kok sanata ka ani Kristo ni takok tei bukuk song jeng joto Jisu no poito klai tong nai rok tabu Jisu ni bagi je kosto obuk sa tong abo kosto no a kosto klai tong mane abo ni sokat o sungsaro kisah se manai but gebang kok ngangke cukna hause manai nai. Praise the Lord. 17 number ro neng ubas tong pru mekhang sudi beknayo thok puldi hake neng ubas tongo nei bui sawi manglak nukjai gya nepa simi sawi manwana hake neng tepsa ke klaimano nuknai nepa nono sokat runai besuk se elambak ni kok nai thotok khana totok. So neng mekhang sudi poriskar ke tongdi nai thok ke tongdi mabuk nai khalai tongdi thok motom phului tongdi neng o obuk sa tongmano nukjai gya ni nupa bose semanai a nukjai gya nupa nono sokat runai. So tabu angdor no sunan muchungo o fasting tongmani oboni hamari kotorma tongo belai kotorma se a fasting ni hamari belai kotorma se norok o sungsani sungsara do sokat mana muchung na kangke kusuk sakawa jadi norok o sungsara mana ni muchung kangke norok sari ni dolong na ang tini fasting tongo ang tini hai klayo ni norok semen kuno problem pre oh ni ning bui borom rezak nai ni kan sokat mani peke oro oladina. So neng kaitor bai sokat jadi neng mana ni muchung ka gang ke neng kaitor bai sokat mana ni muchung ka sering tongdi neni obuk sa tong ke bono saitam man di ne elambak sumasaw. So tini elambak ni koko obuk sa tong man ke mai no tui saw chamong no tui. So ani Kriston takok tei bukro a chamong no tui cheng fasting tongo wak bahan, tok bahan, pun bahan, a tok tui, obrok no teaching jotono fasting tongo. So ani Kristo ni takok tai bukuk song, ang tini norok no sanamu chung mani ke abose, chamung fasting tong mani abo kaham no, obo no elambago sejak tongo chamung no tui fasting tong nani nango. So neng man kangang ka ba tongdi, neng man kangang ka ba tongdi, chamung saya wei tong man kangke tongdi, amo belai ne kaham. But omo tong na tu senang nai nei ang norok no kebo force kaya norok no jabardosти ke ihi neng samung saya tong na senang nai mangsu saya tong na senang nai omo hai kunu kok rei but neng tong man kangkang ke ba obuk ja tong di belai kaham nini besak ni bagi kaham tai nini fola ni bagi ba belai kaham no obuk sa tong mani ka ching kaitor boy a fola rejak mani a fola belai shoktik mano obuk sa tong oi jadi sengsuri kangkang ke Sokti mano. So first point ngang ka bono chamung no tui obuk sa tongo agi ni simi tabu bo tong nai tongoi tongo but neng tong mang haket tong di. Second point obo belai important neng tamu no tui fasting tong nai ang norono second point na ni muchungo tabuk ni joro joto no mobile addicted baksa ba game tongo baksa ba video nai mang tongo baksa ba mobile mang tongo
so neng Jisu ni bagai mobile no naya tongoi damano kisa agi neng suppose agi neng pas gonta mobile nayo neng Jisu ni bagai tini ang mobile tini salsa ang mobile nalia omo belai kaham fasting no omo belai kaham fasting no sudah camung no simi fasting hindia but nini je tomung hamya taburom di neng je addicted ngai tongmani obono neng Jisu ni mungai tini ang obono naya nei neng kardi so first tabuk chini borro belai sumso khlai tongo mobile ni bisingtei video hamya nayo ta mobile lo jora rohori sapung hopung tongo sana jora krei nengna jora krei ngai so kai tono kare mobile no jora ri kibunga borok tini sumso khlai tongo so ani kristo ni takok tai bukuro fasting ni tei nangangke neng mobile no kisa fasting tongoi damano mobile naya tongoi damano salsa kai to ni bagai so sabta waisa nang fasting tongoi damano sabta waisa sabta tini like rom di ang sukuba ni dino ang mobile nalia paine sukuba ba ang mobile naya so nang oma ke fasting tongoi mano jadi nang samung saya woi fasting tongoi mai nya ke second point tongo mobile no bon nang kardi abo kaisa fasting ni soman so ni kriston takuk tei bukro second point mobile no bo jeng fasting tongnani nango third point sing joro bukuk bai tam koksa so ani kriston takuk tei bukuk ro bukuk ni kok no khormang kaboka 10G net speed high 10G net speed high asuk speed sino bukuk ni kok thaisa no ko nobor high uri ui thanga omo sungsar ganang se khana bayo so kebang mo joro sing bukuk bai buini bagi kok hai mesau obong kham atom bomb high bukuk bai kok samani kamo boom high si boom high omo salsa phati nai grenade bomb nung chabi tiklai khitare khanga ke salsa le per nai bukuk ni kok nung buini bagi haimya samani borok salsa le khana nai nung kok saman dati salsa le nung mawalai nai so third point nung buini bagi kok samani abono nung kare diamano omo fasting no buini bagi kok haimya samani buini bagi uklo kok samani buino chaja gya ne uklo buino samani obono nung stop khai diamano obono nung fasting no buini bai kok haimya samano karnani obo fasting no obuk sa tomo hai obo bahai no fasting no child number walaima ani kristo ni takuk tei bukur obo kaise sini nature haing thaka noksa nok ari ba malai walainani mothani borok ba walainani bihik ba walainani besa ba walainani besai ba walainani ekdom kutuknani hunnani obo kaise sini nature haing thaka pesep omo poribesh hamya ngi thangka so ani kristo ni takuk tei bukurok nung mai chai ale fasting tongoi tongo pat nung salo aise ni besai ba walai khangangke amo tam fasting tongmani klai nung mai chai ale obuk cha tongoi tongo pat sapong hopong mobile namang snai nung somai kati tongko bahake nung mai ok khoiben sai manai so obo fasting hinya nung yang mai chai mangso sai tok ban sai ale tongoi tongo but buni bai ko khami haime sai tongo obo kuno ortho gonang fasting klaya so ani kriston takuk tai bukro nung mai chai fasting tomangkai amo belai kaham but ang saya abo hamya ne kaham no but tinta jinis no bucheng karna nango mobile naima mobile lo choto somoi ruma tai gesa ngangke buni bai ko khaimya sama tai gesa ngangke walaima noksan nokari bihik sabe oborok nung stop khaina nango hakase nini fasting best kaham angnai apru se kaitor bai nini fasting yasa saknai so ani kriston ni takuk tai bukuro jeng samani amo bai sumsok klaya samani bai amo sumsoknya sing fasting tong mangso pono chaka eba mai pono chaka so sungtani bagi fasting tong ngangke jeng kaitor bai halok kaham bonani bagi tai chini phola ni langma krak nani bagi jeng fasting tong muitu narak di nung samani bai kundini abo sumsoknya bohok suno kundini sumsok klaya suno sumsok punangnai ke chini one sok ma chini obukha chini obukuk chini atong mumrok che suno sumsoko khiklai so obono se sung fasting tongani nango oborongno sung karna nango mai chama karma haiching mobile naimano kom khaina nango buni bai ko khaima samano kom khaina ni nango tai ke sengke bubi walaima noksan nok ari be walaima bihik be walaima besai be walaima aborongno se sung kom khaina nango almost best fasting so ani kriston takuk tei bukro samajago jodi chai rok tongkhang norong thani na karma sano tai bahai ke fasting tongnani nang omono best point chaita chamung mobile
buini bai ko khaima sama tai walaima ar saitano nang kariman khangangan ke nini bagi best fasting abono kaito nono hamari khlainai amen.